1er mai. Tout conjugue le verbe aimer. Voici les roses. Je ne suis pas en train de parler d'autre chose. 1er mai. La morgue est triste, brûlant, jaloux. Fait soupirer les bois, les nids, les fleurs, les loups. L'arbre j'ai, l'autre automne, écrit une devise. La redit pour son compte et croit qu'il improvise. Les vieux antres pensifs, dont rit le jet moqueur, clignent leurs gros sourcils, font la bouche en cœur. L'atmosphère, embaumée et tendre, semble pleine. Des déclarations qu'au printemps fait la plaine, et que l'herbe amoureuse adresse au ciel charmant. Chaque pas du jour dans le bleu firmament, la campagne éperdue et toujours plus éprise, prodigue les senteurs, et dans la tiède brise, envoie au renouveau ses baisers odorants. Tous ces bouquets, azur, carmin, pourpre, safran, dont la laine s'envole en murmurant « Je t'aime ». Sur le ravin, l'étang, le pré, le sillon même font des taches partout de toutes les couleurs. Et donnant les parfums, elle a gardé les fleurs. Comme si ses soupirs et ses tendres missives, au mois de mai, qui rit dans les branches lascives, et tous les billets doux de son amour bavard, avaient laissé leurs traces aux pages du buvard. Les oiseaux dans les bois, mollevoies étouffées, chantent des triolets et des rondeaux aux fées. Tout semble confié à l'ombre un doux secret. Tout aime et tout le voix basse. On dirait qu'on a, au sud brûlant, au couchant, à l'aurore, l'air en fleurs, le lierre et la source sonore, les monts, les champs, les lacs et les chênes mouvants répètent un quatrain fait par les quatre vents.